Sang linh clear me arun me lelo humri dam jong ke sang linh a sen kun ke me nang ping a hor pu me bai yun sen ve marong ong me e kang sir a jor lang ke me sang linh nang ju a cha nam che phong la de ne run ja lo hum ri ji mo nang quang ma nai thang thang ri la bai la sen ve ma rong ong ne he sang linh nang ju a lam the Manai thang thang nang quang Manai nong nang pleng rang rang Lo hom ri bang ke vang Ser bong chin bong me che jang me tum pagatum jopadabani nang ong king rile nang ni wa king rile e bong chin pen bong krok pen serban ta pen roban ta pen karo nang chipi ke kadi nang chipi ke ko pi ki sung lo ma ko pi ke po lo ma e pala ke dam tong paleng ke dam tong a hule un e lo ma a dak le un e lo ma e bong chin lo ko ke bong krok lo ke na ho di nang ko lo nang pusi nang ko lo o me atum lokatum kardom ong atum ni hua tum ong a kengri ni hua kengri jo padabadab jo padawarni bong chin pen bong krok pen sar banta pen rup banta pen ong a kengri ni hua kengri red ne chapang duke moi nang chapang duke kadom nang chipike kardi nang chipike pala ke damle paleng ke damle ahud le un ekali adag le un ekali non ke kriya porsi ke sara porsi risele aphan kensele aphan onga kengri ni hua kengri bong chin pen bong krok pen rep nang chapang du moi nang chapang du onga tum ni hua tum kardong Lo pong ju det acharna Lin so bi hek lang ne ja Non si aklin ang parlang Pusi nang ordum te di ta me atum lokatum ini yang putih ni clear putih dota puni avita puni sita jo non se aklim lang non se ampalang ke lang kitun ke dang lum plak chin ne lang lum hor chin ne lang rang dik chin ne lang mitik chin ne lang ovek chin ne lang olo chin ne lang kipir de ke lang thak de ke lang pusi nang odun te ko ma nang charun te ko ma o me atum o lokatum pardon ong atum ni hua tum nang li jang pute nang li clear pute aklim lang pulo ang phar lang pulo sita nang li thepa ga bang saru megason maino megason ikhia long chetong morwa long chetong si bang chingki pulema chethan pulema ning jing sam gedo thing jing sam gedo lasi
Thek thea som do anta re re som do anta nilida sunaphan che thang pon po che mum pon po e nang or nang odo nang ji nang chan se nang chan do nang ji ong atum ni ko atum kar do